Hola mi gente, bueno como pueden ver mi cuarto está desordenado. Ahí está mi cama extendida, ropa por allá, zapatos por aquí, zapatos por allá. Tengo el cuarto todo desorganizado y me tengo que poner a arreglar el cuarto y a limpiar el cuarto para que me venga la buena fortuna. Me acabo de despertar, me quedé dormido todo el día porque con el asunto del terremoto a veces duermo de día, a veces duermo de noche, quedé traumatizado con lo del terremoto. No, de verdad, es en serio, yo estoy traumatizado con todo lo que está pasando aquí en Venezuela.